Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe ze radio mbali na mbali nane ze mbawa za matangazo, mko udunga ye Facebook FM. Leo mfumbili wafikiyo tarehi 19 yaho mwezi wa mai mwaha 2024. Ritriya mpango wa nyumeni ndziani, ndasi na Maître Maliza Yusuf Said Swalihi, ikao woyi mudai haki, ikao yena makazi Komori, wadjau yena makazi hunu Manga, ili ridje rido hadisi mbapvi ze haki zahe mdjeni harumwa ntsi ya kidjeni. Ngamwonao ye titre heli raikaza. Sha leo ngaridjo unyamiliya kabisa hapvo yaka ye makati ya mwiso yanu. Le suala ngalivungulwao, ngali évoquewao he mara zindji, nda inu problème yambwao ndeze transcription za mariage ikao makati ya mwiso yanu, harumwa ye balozi wahe ntsi ya Farantsa udjihundro iho Komori, Wakomori wendji ngwadjiplaigneo hele suala linu, epvo nge karitsuhandza rike wale, ngaridjo humnika ili yalauliyo wakazi, wakati iyo rindjiye harumwa le suala ilo ridjo ulihadisi, Maître Maliza, ngawe na omrongoo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngudjo rongoa hakunga. Oh, ado ezeleji, samahani. Bon, za dani ndo mbesheni marahaba mendji, Facebook FM, ezijitihadi zahanyu, na hutsaha rike pvwadzima, rihashirishe maraiya, hususwani amwe le suala la kimahakama, la udafi ze haki zahe maraiya, ro walo Komori, ro walo hunu Farantsa. Apvo nge leo riono masulaha ya uka rido unishiya hani mfumo e maraiya, amwa suala ridjo ulipanga na kabula, wandru wadjo urambua eze haki zahao, wadjo urambua tsena hususwani namna ujidafi, ani wakati wadhulumiwao apvo ze haki zahao. Marahaba mendji, Maître Maliza, suala latru la mwando, ngaridjo udjua riuzise hapvo yaka makati ya mwiso yanu pvafanyiha collectif ya Wakomori ikao ngwadaiyo ukaya ze transcription za mariage zahao, hata pvaha ye ambassade de France ilo Komori, kwadja wadjibu. Rikandza ridjuwe le suala latru la mwando, ye transcription ya mariage shinu hindri, ilio Wakomori wadjua ukaya ilo kalima la kizungu, wakati iyo rindjiye ukaya za barindini hata pvasa ze dossier zilo zihomao utraitewa harumwa le suala ilo. Ewa, ye transcription fasiri yapvo hindri, fasiri yapvo ngasina acte, reka acte de mariage, ani ndola, eka acte de naissance, mwana yazalwa, reka acte de décès, mndru yafariki. Izi ndrongoo izo zifanyishiha Komori, wanu watsahao e Mfarantsa yazikubali. Ho zikubali, andzo ze acte zila zi enregistrewa, mwe zi registre ziko ka Nantes. Ye Nantes za bari, ndapvo kana hani acte yafanyishiha opvondze, eka ye acte iyo ihusu raiya Mfarantsa, lazima yende ya enregistrewa Nantes, yapvo nge mndru utsaha e consulat, hafanye e démarche iyo, hafanye procédure, mndru déposer dossier amwe consulat ya Farantsa ilo Komori, wao wadje wa transmettre Nantes, ile acte ya enregistrewa, yo ndo wakati mndru adjo hundre ze haki zalawana ne mariage, hau ne naissance ya ula mwana, hau la couple wafanye mariage Komori. Yeze haki zinu mndru zihundra pvandza hindri, harumwa yo upande hauka uvumbua ka zinu haki, mndru zihundra harumwa pvandza hindri, lihana muda hau kalidja hana muda? Pvala kisharia, eka mndru utsaha yafanye mariage, oyi raiya Mfarantsa yafanyao mariage na raiya Mkomori. Za ndani, ndo ukana mndru utsaha certificat capacité de mariage. Ani ngapvo formulaire iko kamwe site internet ya ambassade de France aux Comores, mndru renge formulaire iyo, airemplisse, hatsanganye ne makartasi ziusisiwao, mndru hadéposer ho ambassade. Wakati uwo, eka mndru asa déposer ila demande ya certificat de capacité de mariage, ikaladhimu ambassade wadjibu mndru wambe kana apvaha risa ritundu ila dossier yahaho, ngodjo djuwa wende wafanye mariage yahaho. Eka usa uparise autorisation iyo, wao ngwaipublieo. Tsena ola mairie ya hula Mfarantsa yaenshio, wo publie, inu kwamba kana publication des bans, wandru wadjuwe kana wandru wanu ngwenda wende wafanye mariage yahao. Wakati uwo, mndru ngudjo djuwa mndru yende yafanye acte de mariage. Sha ngapvo ndrongoo wandru wadiwazao ndo ukana, pvala shikomori hatru, mndru udjuwa ufanya maumbizo, be she wandru kwatsi pvwadzima. Be she mdzima nge Mfarantsa, mdzima nge Komori. Sha, amwe sharia sha kizungu, yo zikazi mkinishiha. Lazima, ola wenshi Farantsa, yende Komori, nge wakati yo yafanye acte de mariage yahe, mana wandru wa ambassade, wono nguzisa wandru istishihada kana ula mndru haka Komori wakati wu, awo nge wodjo uzisa mndru e photocopie he visa d'entrée hamwe passeport. Wakati wo eka e mndru hasa waswili ho masiwani, hende hafanya ila acte de mariage, mndru ngudjo redjea ambassade, ne copie ya certificat ya capacité de mariage, yaani komo doni pvala, hatsanganye ne acte de mariage, hambia ambassade wafanye e transcription. Donc, yo nde procédure namna zikofanyishiha. Kwadja ha délai mahususu tsa zila, sha ngadjo kana mbwe za ambassade zindrwadjina, zoka entre mezi miraru na mezi sita. Nde namna zikofanyishiha kikawaida. Ama hunu masiwani, rarambwa kana eze délai izo ngazishiliao haku, haku. Mana ketsi mezi miraru wala ketsi mezi sita, sha mndru ngushinda hawaswili mwaha, undra ha maha mili, hata maha miraru, ramredjea hundre ze haki zahe. Yo nde mana e collectif wona kana kairi wandru watsanganyihe, wadai eze haki, mana c'est pas normal kana mndru nguwaswili mwaha na maha mili, ramredjea parisa acte de mariage, wandru kana nga wana wazalwa awo, wakati wo, muna kana eze famille ngazikao mbali na mbali, mana emdzima ngubaki manga, emdzima ngubaki masiwani, wandru ngwatambihao, donc yo nde mana raono kana kairi wandru watsanganyihe, wadai eze haki. Alhamdulillahi, apvaha ngaronao kana eze ndrongoo ngazendeleao, hambapvi, hambapvi, wandru tsi pia kwadjatso parisa ze acte zahao, sha apvaha ngarambao kana o ambassade, wo wandru washemeza, wandru watsanganyiha, wandru wadai kisharia, ambassade waka obligé apvaha, wadjo angalia, wafanye namna ko eze délai zila zike, zipvunguze, wandru washinde waparise ze acte zahao. Oh, maître, harumwa le suala ilo, pvo wavumbuwa délai. Pvanu yeshidjao nao, no udziro wa uka ze dossier kazangaliwa hindri, ne balozi wahe ntsi ya Farantsa udjihundro iho Komori. Zinu ngazidjao udziro ha ukaya, ze dossier ngaziko zindji hau ndrongoo hindri. Udziro ngapvo, bese andjo pvanu le suala ilo, nukta mbili. Naam. E nukta handani, nde zahusu balozi Mfarantsa ulo ho masiwani. Izo kweli ngwana dossier zindji. Ndo tsena kwatsina wandru wendji ho ruhusu ho tunda zila dossier pia. Sha yo tsi problème yahatru. Sisi, hususwani rilo Farantsa diaspora, runa uraia wa shifarantsa, sisi ngasina droit ya uka eze haki zatru zitundwe namna za lazimu, kidjaka lazimu bahari dje, kwatsina wandru utunde ze dossier, sisi ridhulumiwa. Apvo nge, iyo haki ridai kana, ena mwende mwatsahe wandru wa hazi, wadje wafanye hazi iyo, na kidjaka lazimu kana bahari dje kamtsina wandru wa hazi, sisi ridhulumiwa e maesha hatru, wandru keka wadje waenshi e namna ya lazimu, ani kifamiyi, yo nde sharia sha kifarantsa, sho nde sharia sha kiuropa, ani mndru ngena haki ya uenshi e namna ya lazimu nde ne famiyi yahe. Donc, yo nde problème ya handani iliyo ho ambassade. E problème ya pvili tsena iliyo iho ambassade, ukana ngapvo le tuhumu kana e makartasi yanu yanu ya ndrabo. Uka wadjiri balbala zindji, izo ngamzidjuwao, yo nde mana le tuhumu ilo liyo. Apvo apvaha ngamdjo amwa e nukta ya pvili yahusu e administration ya shikomori. Na ramilane za kweli ngapvo problème kuu hamwe état civil ya shikomori. État civil yahatru, raha kaidji organisé, kaidjaka ntsi namna lazimu, ngapvo taabu zindji, ngapvo erreur zindji zifanyishihao. Rirambwa kana wakati wendji, eka acte yaharaziziwa, kaidjafanywa transcription, pvala ngatsungu hundre yakana pvwaka erreur hamwe acte de naissance, ne problème izo, yo problème ya état civil. Eze erreur izo zo djoka zindji. Mi tsiparo ona acte de naissance yandze ukana né le 31 novembre. Na pvo 31 novembre ngadjo ukana yo kayi existe. Tsiparo ona acte de naissance yandze ukana acte de naissance en vertu du jugement supplétif 17. Ou de tonde jugement supplétif uparisa kana yandze ha 99. Na erreur na zasa, na zasa, na zasa. Wakati mndru ngu demande acte de naissance ya nyumeni, mndru abale ya hale, mndru ende o préfecture nde afanyiwe ya nyumeni, kwatsu shinda wa copier namna ya lazimu. Si ono acte de naissance, mndru hazalwa 84, yandze hamwe acte kana, e mndru hazalwa 64. Na zasa, na zasa. Donc, ngauka problème zindji, erreur zindji, na pvo, ça ne pardonne pas. Hani wakati undra mna erreur mtiti, wa ambassade ngwatsungo refuser e dossier. Donc, inde mana ka lazimu wandru watunde namna lazimu, sha wandru tsena emadhwamana ya état civil, waundre tartibu namna ko wake sécurisation yeze acte d'état civil zahatru, ze erreur zinu zidokaya. Mana ngapvo erreur zindji zidjiriyo, re hamwe ze préfecture, re hamwe mahakama, hamwe ze jugement supplétif, ngapvo problème zindji na erreur zindji, yo nde ikao sibabu tsena eze dossier so ziretardewa, parce que ambassade Farantsa ngwafanyao contrôle, ngwauzisao ma autorité, ma autorité kwatsudjibu, hau ngwadjibuo, waonesa kana pvala ngapvo erreur hamwe ze acte. Wakati tsena, utimizi hamwe le suala ilo, ngofanyishihao acte de mariage, sha wende utundu, uparise ka pvala le acte de mariage kaidja enregistré wa hamwe registre. Eka mndru hende hafanye vérification. Donc, yo tsena ngekao sibabu zila retard zilio hamwe ze transcription, hau zila refus zilio hamwe ze transcription. Maître, wavumbua le suala ilo. Eka mndru haundrihwa ni muhima hama nduwo, eza lazimu mndru yafanye hindri, apvo yakaya Wakomori wendji, bila shaka, collectif inu idja itsanganyiha. Sha inu fikira yadja nyumeni. Yeka mathalani ngami wa Miche, endrongo hindri yabidi nifanye, ili ye dossier yahangu indjiye malekeyani, ili idjuwa uangaliwa ne ze service izo. Ya, zandani pvala ika lazimu, kana eka mndru adéposer demande ho ambassade, hundre kana mndru hanikwa numéro de dossier. Donc, ambassade ketsuka systématique, handzo mndru yadai, ya harceler hata, mndru ahundre na numéro de dossier, zo nde zandani. Eza pvili mndru natunde ndro eze acte zahe, sheleka pvwadjiri erreur, parce que wakati hata mndru katsutunda, mndru nguamini ola agent yakaufanya acte, halafu mndru adjihundru, après, kapvala pvwaka erreur, mndru kadjaka yafanye ze vérification za lazimu. Eka eze ndrongo mbili izo sa zifanyishiha, mndru ngena numéro de dossier, mndru harambwa ka ze acte zahe ngizo complet. Ko mndru kadja parisa djawabu ho hula ambassade, wakati ula mndru nende natsahe avocat, ye avocat yadje yamdailiye, songo mdailiye ho consulat, eka kazidjatosha, yamdailiye hosoni mwe waha taratibu zindji, waha défenseur des droits, mndru ngudjo djuwa usaisir tsena e tribunal Nantes, mana wo ndo wanu ne compétence, wambe kana pvanu wasa wapviri muda mwindji, ne mndru kadja parisa acte yahahe, pvahe hula tribunal Nantes, wadje walazimishe. Ngozisa ambassade waye problème hindri, ambassade wadjeleza. Halafu hani mndru adjeleza, mndru one na haki, wakati ula, e procureur Nantes, wo ndo one compétence ya ulazimisha ila acte ifanyiwa transcription. Marahaba mendji, Maître Maliza, hapvo wakubali usiku wa leo no ili udja udjibu ye masuala yahusu ze transcription zahe mariage. Karitsuhandza rirenge wakati mle haku, uliho ze dakika sanga zikurubia, wauka karitsuhandza rudo ishiliya djumwa dakika 30, baishe hunu risa rifanya dakika 12. Sha leo nde raka handisa mpango, yapvo bila shaka, pvo randisa mpango sha rika na mahada mahususu. Nyaswi ya hindri wadjo nika owakazi, ikao nde namna iyo ngwao harumwa problème hama nda zinu, hata usiku ndrwadjina ridje rindjiye harumwa mada ndrwadjina itso ufanana inu. Ewa, pvala sirambwa kana wakati wendji wandru kwatsu garder copie ze dossier zahao. Hani wakati mndru adéposer o dossier wa ambassade, hani wakati mndru adéposer o dossier wa ambassade, tsidjo conseiller wandru wado garder ze copie ze dossier zahao. Zo nde za handani, yo ngiyo muhimu halisi. Eza pvili, ika ngambe hao ze dossier ambassade, mndru napvire DHL. E DHL, wende wa déposer dossier, wakati yo mndru ngena stishihada ya e date mndru adéposer dossier. Mana nga wandru wendji kwatsu eshelea e date wa déposer, wala kwatsina stishihada, wakati ambassade ngwadjo wamba kana sisi karitsudjuwa e dossier yaho mahala iliyo. Donc wakati yo mndru ngena stishihada ya e dossier mndru ya déposer. Eka mndru haono kana wakati upviri windji, mndru kadja hundra djawabu. Mndru hawa relance kadja hundra djawabu. Nge wakati yo mndru yatsahe avocat yadje yamdailiye. Donc zo nde zo ndrongoo mimi nadjo conseiller maraiya. Sha no ishiliziza tsena hususwani madhwamana walo Komori kana ngwana dhwamana nkuu omwe ze ndrongoo zidjiriyo pvanu. Mana nge wakubali walekeze état civil yahatru, karidjo djihundra omwe ze balabala zinu zontsi pia. Maître, rane djo pvula uvumbua suala muhimu pvanu kaya. Bila shaka eka mndru hende harumwa ye balozi ya Farantsa, udjua hambia mndru verbalement ukaya ndrongoo kadha nge bidi uzifanye. Eba endjema, Ndo ukaya mndru yadai hata yanikwa kartasi, hau mndru yado ishiliya ze ndrongoo izo verbalement. Iyo nde ya lazimu. Ndo ukana wake kartasi, parce que wakati tsena, pvala wodjo ambia mndru ndrongoo verbalement, she namna wowo wadjeleza, ne namna sisi rielewao tafauti. Donc, ngwaopvirao mwevu mwelewano, halafu iyo nde namna ziko mndru adjehundra mwa situation kana mndru hafanya ndrongoo ilo kinyume, ne namna mndru akalazimu yafanye kikawaida. Iyo nde maana nuko kosekana kairi ka mndru andziha, mndru ahundru djawabu sha landzihwa, wakati yo eka mndru ngutsaho ya contester, yo ngedjo ka nyangu rana ndrongoo mnambilwa hanywani, mana wakati wo mndru katsina stishihadi. Marahaba mendji, Maître Maliza, hapvo wakubali udja udjibu ye masuala yahatru yaho usiku wa leo, ikao mfumbili wafikiyo tarehi 19 yaho mwezi wa mai. Rimwambiani uka inu mipango ya nyumeni yatrilwa ndziani ne mudiru jimla wahe Facebook FM, ili usahilisha owakomori wadjuwe yezidjiriyo, wadjau wadjuwe, hapvo yaka wakomori wendji ngwadjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali, wadjuwe ze haki zahao za uka raia, yalawa harumwa ntsi ya kidjeni, baishe katsina makartasi, sha hayana haki ya kuzihundra. Epvo nge ndo womba Mungu ridje rionane wo mfumo ujao, eka Mungu apvendze rikubaliana uka nde mfumne, insha Allah, randzi nde mfumne, ngaridjo doka harumwa mipango inu, ili uhadisi harumwa masuala mendji. Epvo nge mka pvwadzima na Ali Abdu Mkubwa, ikao nde yakahendesa mpango unu, na upvesheleya marahaba Maître Maliza, hapvo yakari utsaha, sha hukubali ye fikira na hukubalia ye idara yahe Facebook FM ili udje udjibu ye masuala yahatru. Ze djamaa pia, salama, ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa ila liqa.